Y paratoi cyn dadorchuddio'r gader. Yma yn ysgol Llanhari, mae'r cyffro am yr Eisteddfod i'w deimlo. Rwy'n edrych ymlaen a ni'n darllen yr ysgol fory gyda 50 diwrnod i fynd. Mae llawer o gweithgareddau'n digwydd fel garddio a ni'n peintio mwyn arddurn o'r ardal yn barod ar gyfer yr Eisteddfod sydd ddim ond 50 diwrnod i ffyrdd nawr. Cafodd rai o disgyblion y cyfle hefyd i helpu i ddilynio'r gader. Ni gyd wedi bod yn helpu dylunio'r cadair, ni wedi bod yn... Oedd ni wedi cael y dilynydd mewn a ni wedi cael lluniau, creu sketches o beth oedd yn email dylai'r cadair edrych fel. Wel, o'n i ar y panel yn dewis o'r holl dyluniau, so loads o pobl wedi rhoi ymgeisiau mewn a o'n i angen dewis pa un oedd y gorau. Ac felly ar ôl misoedd o waith caled, neithiwr cafodd y gader ynghyd â'r goron ei datgelu. Dyma fydd y gwobre am y barddoniaeth ore gyda seremonïau arbennig yn yr Eisteddfod i gydeirio a chyroni'r enillwyr. Nath Dylan, Daisy, Efa a Seth chwarae ran fawr yn elunio'r gader hefyd. Roedd ni gyd wedi rhoi syniadau mewn i helpu i roi syniadau i greu y gadair. Mae yna un ran o resin i gynrychioli a'r Rhondda. Mae yna ran arall o heian i gynrychioli gloddio y heian. Mae'n llynhari sy'n unigryw i llynhari. Dwi wedi cael cyfraniad o gwneud y braich sef olinglo ac mae'n rhan mawr oherwydd mae mewn hanes Rhondda Cynon oherwydd mae'n cael ei adnabod am drwy mwyn gloddio a pethau fel hynna. A'r ysgol wedi bod yn brysur iawn wrth godi'r arian a pharatoi'r ardal cyn yr wythnos fawr. Ro'n i wedi cael llawer o gweithgareddau. Ro'n i wedi mynd ar taith cerdded o Tre Thomas lawr i Llanhari. Yn ogystal â hyn, mae'r disgyblion wedi peintio tears a creu arwyddion llachar yn lliwiau Genedlaethol Cymru. 50 diwrnod i fynd felly, a'r disgyblion yma methu aros.